Powietrze w jadalni moich rodziców w Franklin zawsze było gęste, ciężkie od słów, których nikt nie wypowiadał. Tamtego wieczoru było jeszcze cięższe. Przyjechałam z San Francisco, grając rolę dobrej córki. Sięgnęłam po miskę z tłuczonymi ziemniakami. Mamo! Chciałam jej ją podać, gdy mój ojciec odłożył widelec. Ten cichy dźwięk zabrzmiał jak echo w absolutnej ciszy. Spojrzał na mnie bez żadnego wyrazu. Nie potrzebujemy twoich pieniędzy, Katarzyna. Zamarłam. Miska nadal była w moich dłoniach. Moja matka uniosła wzrok z nad talerza, ale patrzyła nie na mnie, tylko gdzieś za mną, na ścianę. Ani twoich, dodała cicho, ostatecznie. Odwróciłam się w stronę Melanie. To przez nią tu byłam. Przez nią robiłam wszystko. Melanie tylko odchyliła się na krześle, skrzyżowała ramiona i skinęła głową. Mają rację. W pokoju zapadła martwa cisza. Odstawiłam ziemniaki. Nie płakałam. Nie krzyczałam. Po prostu słuchałam tego milczenia. I w tej jednej sekundzie zrozumiałam, że właśnie ono stanie się moją jedyną bronią. Zanim przejdziemy dalej, polub ten film, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, skąd oglądasz. Mój ojciec zawsze był dumnym człowiekiem. Moja matka wiecznie zmartwiona, a ja byłam tą, która miała wszystko naprawiać. To zaczęło się na długo przed pieniędzmi. Zaczęło się od emocji. Gdy miałam 8, może 9 lat, umiałam już czytać napięcie w szczęce ojca. Umiałam liczyć westchnienia matki w kuchni. Stałam się małą detektywką rodzinnego smutku. Melanie była po prostu moją młodszą siostrą. Głośną, żywą, pełną śmiechu i płaczu. Jej wolno było być dzieckiem. Mnie nie. Ja byłam cichą, rozsądną, dojrzałą. Katarzyna jest taka odpowiedzialna jak na swój wiek, mówiła mama znajomym. To nie był komplement. To był obowiązek. Kiedy recesja uderzyła w Franklin, miałam 12 lat. Tablice na sprzedaż pojawiały się na ulicy jak chwasty. Pan Henderson stracił pracę. Państwo Baker wyprowadzili się nocą. W naszym domu było coraz zimniej. Rodzice przestali rozmawiać przy kolacji. Zaczęli szeptać po nocach, myśląc, że śpimy. Dom był stary, ściany cienkie. Leżałam w łóżku, patrząc w sufit i słuchając tych szeptów. Nie mówiły o miłości. Mówiły o strachu. Licytacja. Druga hipoteka. 3 miesiące zaległości. Ronald, co my zrobimy? Potem szept zamieniał się w kłótnię. Za dużo wydałaś. Ja? A narzędzia, które kupiłeś? Nie zwalaj winy na mnie, Patricia. Drzwi trzaskały. Ojciec wychodził na ganek. Mama płakała w kuchni. A Melanie, 10-letnia Melanie, przychodziła do mojego pokoju z poduszką w rękach. Jej oczy były wielkie i mokre. Czy będziemy biedni? Pytała. Czy wyrzucą nas z domu? Podnosiłam kołdrę. Wchodziła do łóżka. Pachniała mydłem i truskawkowym szamponem. Była taka mała, taka przestraszona. Przytulałam ją. Ja też się bałam. Ale byłam starszą siostrą. Tą dojrzałą. Pewnej nocy była najgorsza kłótnia, jaką pamiętam. Ojciec uderzył pięścią w ścianę. Usłyszałam trzask. Potem krzyk mamy. Melanie wbiegła do mojego pokoju, trzęsąc się ze strachu. Zniszczą wszystko. Łukała. Nienawidzą się. Zostawią nas. Popatrzyłam na nią. Jej piegowata buzia była zgnieciona od płaczu. I coś we mnie pękło. To nie był smutek. To była złość. Zimna, spokojna decyzja. Nie zostawią. Mój głos brzmiał jak nie mój. Jak głos dorosłej. Zostawią. Słyszałaś ich. Ujęłam jej ramiona. Posłuchaj, Mel. Oni się boją, ale ja nie. Rozumiesz? Skinęła niepewnie głową. Nie stracimy tego domu. Powiedziałam powoli. Nie pozwolę na to. Obiecuję. I ona mi uwierzyła. Ale jak? Wyszeptała. Znajdę pracę. Zdobędę same piątki. Dostanę stypendium. Naprawię to. Obiecuję. Ta obietnica stała się moją religią. Zmieniła mnie. Przestałam być dzieckiem. Byłam 12-latką z 30-letnim kredytem na sercu. Zaczęłam opiekować się dziećmi. Kosić trawniki. Pomagać w matematyce. Byłam cichą maszyną. Każdy zarobiony dolar odkładałam do niebieskiej koperty pod materacem. Gdy miałam 14 lat, zepsuł się podgrzewacz wody. Przez tydzień nie mieliśmy ciepłej wody. Rodzice kłócili się o kartę kredytową. Poszłam do pokoju, wyjęłam kopertę. Miałam w niej $164. Położyłam ją na kuchennym stole. Co to? Zapytała mama. Na podgrzewacz, odpowiedziałam. Ojciec odwrócił się. Spojrzał na kopertę, potem na mnie. W jego twarzy zobaczyłam wstyd i ulgę. Nie powiedział, Katarzyna, nie, to twoje pieniądze. Nie powiedział, nie możemy ich wziąć. On tylko skinął głową i zabrał kopertę. Mama rozpłakała się. Jesteś taką dobrą córką. Tego dnia dowiedziałam się czegoś kluczowego, że moi rodzice zawsze wezmą to, co daję. Że miłość w moim domu liczyła się w dolarach. Że bycie dobrą córką oznacza niesienie ciężarów, które należały do nich. Melanie cieszyła się z ciepłej wody. Nigdy nie wiedziała, skąd się wzięła. Ja byłam tą, która dźwigała dom.
belką na strychu, fundamentem pod podłogą. Oni tylko w nim mieszkali i nigdy nie pytali, czy pękam pod ciężarem. Wzorzec został ustalony. Miałam 12 lat i już miałam swoje życiowe zadanie. Ocalić ich, ocalić Melanie, ocalić dom. Obietnica, którą spełniałam i która kiedyś mnie złamie. Wyjechałam z Franklin w Tennessee dzięki pełnemu stypendium na Stanford. Walizka była ciężka, ale ciężar, który zostawiałam, był o wiele większy. Czułam winę, czułam ulgę. To było dziwne, chaotyczne uczucie. Mieszanina ulgi i zagubienia. Na dworcu autobusowym mama płakała, obejmując mnie zbyt mocno. Pisz co tydzień, powtarzała. Nie zapominaj o nas. Ojciec uścisnął mi rękę. Rób co trzeba. Nie zmarnuj tej szansy. Melanie była już nastolatką. Wysoka, chuda, pełna kanciastych ruchów. Przytuliła mnie, lecz jej wzrok natychmiast powędrował do koleżanek czekających w samochodzie. Wyślij mi zdjęcia Kalifornii, powiedziała. Wsiadłam do autobusu i patrzyłam, jak Franklin znika za szybą. W duchu obiecałam sobie, że zbuduję nowe życie. Życie należące wyłącznie do mnie. San Francisco było innym światem. Głośnym, szybkim, pełnym ludzi, którzy nie znali mojej historii. Mogłam być kim chciałam. Wybrałam bycie Katarzyna, a nie Katarzyna, która wszystko naprawia. Studiowałam informatykę. Pokochałam to. Kod miał logikę. Kod był sprawiedliwy. Jeśli napisałaś linię poprawnie, działała. Jeśli nie, nie działała. Nie było tam ukrytych emocji, podszeptów, trzaskających drzwi. Błąd to tylko błąd. Znajdujesz go, naprawiasz. Nie krzyczy i nie uderza pięścią w ścianę. Moje nowe poczucie stabilności mierzyłam liczbą napisanych linijek. Sukces mierzyłam ocenami. Ukończyłam studia jako najlepsza w grupie. Dostałam pracę w dużej firmie technologicznej w San Francisco. Pierwsza wypłata była większa niż to, co ojciec zarabiał przez 3 miesiące. Patrzyłam na kwotę i czułam dumę. Czułam bezpieczeństwo. Po raz pierwszy w życiu mogłam oddychać pełną piersią. W pracy poznałam Alinę Brooks z marketingu. Była zabawna, bystra, zawsze w czerwonej pomadce. Szybko się zaprzyjaźniłyśmy. Chodziłyśmy na brancze, rozmawiałyśmy o pracy, randkach, okropnych właścicielach mieszkań. Moja mama mnie wykańcza, narzekała Alina. Chce mnie zeswatać z synem dentysty. Śmiałyśmy się. Jej problemy były takie zwyczajne. Moje zdecydowanie nie. Moja ucieczka była tak naprawdę tylko dłuższą liną, która nadal łączyła mnie z domem. Pierwszy telefon przyszedł po około 6 miesiącach. Mama. Katarzyna, kochanie, dobrze, że odebrałaś. Jej głos był wysoki, napięty. Głos zmartwień. Mamo, stało się coś? Och, wszystko dobrze. Tylko samochód twojego ojca. Skrzynia biegów. Padła całkiem. Wstrzymałam oddech. Nie może dojechać do pracy Katarzyna. Straci posadę. A jego oszczędności? Zapytałam, choć znałam odpowiedź. Wiesz przecież, po tym przecieku dachu w zeszłym miesiącu. Zamknęłam oczy. Siedziałam w moim pięknym, czystym mieszkaniu z widokiem na Bay Bridge, ale jednym telefonem znów cofnęłam się do zimnego domu w Franklin. Ile? Spytałam. 2800. Wyszeptała, jakby mówiła o czymś wstydliwym. Jakby to był sekret. To był wstyd, ale nie jej. To mój wstyd, że musiałam to zrobić, że byłam na nich zła i że mimo to zrobię to. Dobrze, mamo, powiedziałam płasko. Przeleję. Ulga w jej głosie była wręcz namacalna. Katarzyna, jesteś dla nas zbawieniem. Co byśmy bez ciebie zrobili? Nie wiem, mamo, odparłam. Rozłączyłam się. Włączyłam laptopa. Zrobiłam przelew. Nie była to decyzja. To było łatka. Byłam inżynierką naprawiającą błędny kod mojej rodziny. I to stało się schematem. Katarzyna, podatki od domu. Kliknij, wyślij. Katarzyna, Melanie potrzebuje aparatu na zęby. Kliknij, wyślij. Katarzyna, hydraulika. Kliknij, wyślij. Moja pomoc była cicha, regularna i traktowana jak coś oczywistego. I nigdy, nigdy prawdziwie doceniona. Od ojca cisza. Od mamy krótkie mam. Pieniądze po prostu znikały z mojego konta i wpływały w kolejne pęknięcia ich domu. Tego samego domu, który obiecałam uratować. Nadal go ratowałam. Żyłam w 2 światach. W San Francisco byłam niezależną kobietą, inżynierką. Katarzyna Ostrowska, senior engineer. Dla rodziny. Katarzyna bankomat. Alina wiedziała. Próbowałam to ukryć, ale widziała wszystko. Siedziałyśmy w barze przy winie. Byłam cicha. Co się dzieje? Zapytała. Nic. Katarzyna, fatalnie kłamiesz. To znowu rodzina? Skinęłam głową. Tym razem? Westchnęła. Nowy samochód, nowy dach, piec. I teraz Melanie potrzebuje laptopa do studiów. Ten, który jej kupiłam rok temu, jest za wolny. Alina odstawiła kieliszek. Katarzyna, nie możesz.
Odkładasz na własne mieszkanie, ale im to potrzebne, a Melanie musi odrabiać zadania. Melanie ma 22 lata. Może pracować. Twoi rodzice mogą wziąć kredyt. Mają słabą zdolność kredytową, powiedziałam. Przez recesję? Katarzyna, recesja była 15 lat temu. Miała rację. Wiedziałam o tym. Nie jesteś ich córką, powiedziała cicho. Jesteś ich zakładniczką. Nie wiedziałam, co powiedzieć. Patrzyłam tylko w swoje wino. Czy oni w ogóle wiedzą, czym się zajmujesz? Zapytała. Wiedzą, co osiągnęłaś? Pytają o twoje życie, projekty, o to, kim jesteś? Pomyślałam o ostatniej rozmowie z mamą. Spytała o pogodę w San Francisco. Potem o piec. Nie, odpowiedziałam. Nie pytają. Więc ciebie nie widzą, stwierdziła Alina. Widzą tylko konto bankowe, a ty im na to pozwalasz. Poczułam w sobie złość, ale nie na nią. Na fakt, że mówiła prawdę. To nie tak. Skłamałam. Oni mnie kochają. Wiem, że cię kochają, odparła. Ale cię wykorzystują. To różnica. Zapłaciłam za nasze drinki. Wróciłam do domu. Usiadłam na balkonie. Miasto świeciło 1000 świateł. Wszystkie te światła, za które płaciłam. W moim mieszkaniu, w domu rodziców, w akademiku Melanie. Byłam wyczerpana. Zmęczona byciem tą dobrą. Zmęczona naprawianiem wszystkiego. Spojrzałam na laptop. Prośba Melanie o nowego MacBooka wciąż była otwarta. Zamknęłam oczy. Przypomniałam sobie swoją obietnicę. Nie pozwolę im stracić domu. Dotrzymywałam jej, ale traciłam siebie. Otworzyłam oczy. Otworzyłam aplikację bankową. Wysłałam pieniądze. Melanie była marzycielką. Ja byłam bankierką jej marzeń. Gdy byłyśmy dziećmi, chciała być księżniczką, potem gwiazdą pop, potem projektantką mody. Ja kupowałam jej szkicownik i dobre kredki. Poszła na studia. Marketing. 2 lata. Porzuciła studia. To takie nudne, Katarzyna, powiedziała przez telefon. Szkoła nie jest dla mnie. Ja jestem stworzona do tworzenia. Byłam w środku ogromnego projektu. Pracowałam po 18 godzin dziennie. Przetarłam oczy. Co to znaczy, Mel? Mam genialny pomysł. Jej głos aż błyszczał. To był ten ton, którego używała, gdy czegoś chciała. Otworzę butik. Zrobiło mi się zimno. Butik w Franklin. Ciągnęła, nie czekając na moją reakcję. Tu nie ma nic takiego. Będzie selekcjonowany, wysmakowany. Ubrania, prezenty, biżuteria. Cała atmosfera. Nazwę go Thread and Willow. Mel. To ogrom pracy i ogromne pieniądze. Wiem, westchnęła. Dlatego dzwonię do ciebie. Jesteś tą mądrą. I tą z pieniędzmi. No i było. Nie mogę ci po prostu kupić sklepu, Melanie. Nie proszę, żebyś mi go kupiła. Fuknęła. Proszę, żebyś zainwestowała. We mnie. W swoją siostrę. Była naprawdę dobra, a nawet bardzo dobra. To przecież nie jałmużna, dodała ostrzej. Oddam ci z procentem, gdy tylko odniosę sukces. Ile? Zapytałam. To pytanie, które zawsze padało. Kwota, którą podała, sprawiła, że musiałam usiąść. To była zaliczka na dom. Melanie, nie mogę. To za dużo. Proszę, Katarzyna, wyszeptała. Zniknął cały blask. Pojawił się głos małej dziewczynki, tej drżącej w moim łóżku 10 lat wcześniej. To moja jedyna szansa. Nie jestem taka mądra jak ty. Ja nie umiem w kot. To wszystko, co mam. Nie chcesz, żebym była szczęśliwa. Obiecuję. Echo mojego 12-letniego naprawię wszystko. Aż zadudniło mi w głowie. Muszę to przemyśleć. Powiedziałam i rozłączyłam się. Zadzwoniłam do Eliny. Absolutnie nie. Powiedziała bez wahania. Nie rób tego. To czarna dziura. Nie ma biznesplanu. Nie ma doświadczenia. Nigdy nie zobaczysz tych pieniędzy. To moja siostra. To kiepska inwestycja. Wiedziałam, że ma rację. Usiadłam i przygotowałam oficjalną umowę pożyczki. Harmonogram spłat, procenty, wszystko. Musiałam mieć strukturę. Wysłałam dokument Melanie. Oddzwoniła, śmiejąc się. Katarzyna, to takie twoje. Kontrakt dla własnej siostry. To dla nas obydwu, Mel. Tak działa biznes. Dobrze, podpiszę. A teraz możesz wysłać pieniądze? Trafiła się idealna lokalizacja. Wysłałam pierwszy przelew, kaucja za lokal. Potem drugi, towar. Trzeci, reklama i branding. A potem SUV. Mel, po co ci SUV za $40,000? Zapytałam. Rozmawiałyśmy przez FaceTime. Katarzyna, to dla marki. Powiedziała tonem, jakby tłumaczyła to dziecku. Muszę wyglądać na odnoszącą sukcesy. I przewozić duże paczki. Nie będę jeździć starym autem mamy. Nie zapłacę za SUV-a. To dopiszę go do pożyczki. Ale potrzebuję auta teraz. Już znalazłam idealne. Białe. Nie miałam siły walczyć. Byłam po uszy w pracy. Wykończona. Dobrze, Mel. Ale to ostatnia duża rzecz. Musisz to teraz naprawdę udźwignąć. Uda mi się, a nie pożałujesz. Kupiłam SUV-a na swoje nazwisko. Wmawiałam sobie, że to zabezpieczenie. Że to rozsądny ruch.
Kłamałam. Chciałam po prostu mieć nad czymś kontrolę. Pierwsze 6 miesięcy Melanie była wdzięczna. Wysyłała zdjęcia sklepu. Zobacz, nasz pierwszy $1. Poczułam wtedy mały przebłysk dumy. Może to jednak się uda. Potem wdzięczność zniknęła. Telefony stawały się krótkie. Wiadomości były tylko prośbami. Hej, możesz pokryć wypłaty w tym miesiącu? Rachunek za prąd jest wyższy niż myślałam. Dzwoniłam. Mel, a spłaty pożyczki? Umówiłyśmy się. Katarzyna, serio? Wiesz, jak trudno prowadzić biznes? Prawie nie śpię. I ty mnie teraz męczysz? Oddam, jak będę mogła. Rozłączała się. A potem pojawił się Scott Danner, lokalny agent ubezpieczeniowy. Przystojny, pewny siebie, zachwycony Thread and Willow, zachwycony samodzielną przedsiębiorczynią Melanie Ostrowska. Melanie zaczęła publikować masowo na Instagramie. Zdjęcia w sklepie. Eva self-made, Ida boss babe, Franklin entrepreneur. Zdjęcia ze Scottem. Couple, zdjęcia w suwie. Idia Miride. Przeglądałam to wszystko. Sklep, który sfinansowałam. Ubrania, które kupiłam. Samochód, który był na moje nazwisko. Aż pewnego dnia opublikowała długi wpis. Minął rok, odkąd zaufałam sobie i zbudowałam to imperium od zera. Wszyscy mówili, że nie dam rady. Wszyscy we mnie wątpili. Ale ja pracowałam ciężko i osiągnęłam to całkowicie sama. Przeczytałam to 3 razy. Zbudowałam imperium od zera. Całkowicie sama. Patrzyłam na telefon, czując lodowate uderzenie w piersi. Nie złość. Coś zimniejszego. Wpisałam komentarz. Gratulacje. Wygląda pięknie. Odpisała po godzinie. Dzięki. Zadzwoniłam. Poczta głosowa. Napisałam SMS-a. Mel, ten post. Możemy o tym porozmawiać? Odpisała. Zajęta. O co chodzi? Napisałam. Napisałaś, że zrobiłaś to od zera, sama. 3 kropki. Pisała. Przestała. Nowa wiadomość. To tylko sposób mówienia, Katarzyna. Boże, nie bądź taka wrażliwa. To dla marki. Ludzie lubią historie o trudnych początkach. Wpatrywałam się w te słowa. To dla marki. Oddałam jej nie tylko pieniądze. Oddałam jej historię. A w tej historii mnie nie było. Ja byłam tym zerem, z którego wystartowała. Moja pomoc stała się jednostronnym podtrzymywaniem oddechu. Ja byłam butlą z tlenem. Ona oddychała moim powietrzem, mówiąc wszystkim, że nauczyła się oddychać pod wodą samodzielnie. Miałam trudny projekt w pracy. Nie wyszedł. Zostałam w biurze do 2 w nocy. Byłam rozbita. Chciałam tylko usłyszeć głos siostry. Zadzwoniłam. Odebrała zirytowana. No, Mel, jesteś zajęta? Tak, trochę. Oglądamy film ze Scottem. O co chodzi? Miałam ciężki dzień. Chciałam po prostu porozmawiać. Cisza. Aha, to miłe, powiedziała rozkojarzona. Słuchaj, Scott czeka. To znowu o pieniądze? Bo nie mogę teraz gadać o pieniądzach. Nie, powiedziałam. Nie chodzi o pieniądze. A, okej. No to wracaj do siebie. Napiszę później. Rozłączyła się. Siedziałam w ciemności. Mój projekt, moja praca, moje emocje. Nic z tego dla niej nie istniało. Jedyne, co czyniło mnie prawdziwą, to kliknięcie wyślij w aplikacji bankowej. Byłam siostrą, której nie potrafiła przestać używać. Oczywiście nie napisała później. Kilka miesięcy później poleciałam do Franklin. To Melanie zadzwoniła. Katarzyna, musisz przyjechać. Robimy wielką rodzinną kolację. Mamy wiadomość. Jej głos był wysoki, przesłodzony, sztucznie entuzjastyczny. Jaką wiadomość? Zapytałam zmęczona, siedząc w środku code review. Nie mogę ci powiedzieć. To niespodzianka. Po prostu przyjedź. Mama robi pieczeń. Westchnęłam. Mel, nie wiem. Proszę, Katarzyna. To ważne. To dla mnie. To dla mnie. Rodzinne motto. Więc pojechałam. Kupiłam bilet, wzięłam 2 dni wolnego. Przyleciałam do Nashville, wynajęłam samochód. Pojechałam znajomą drogą do Franklin. W żołądku czułam ciężar. Nie chciałam tu być. Najpierw zameldowałam się w hotelu. Nie mogłam już spać w swoim dawnym pokoju. Potrzebowałam drzwi z zamkiem, do których tylko ja miałam klucz. Pojechałam do domu rodziców. Tego samego, który wciąż ratowałam pieniędzmi. Farba na balustradzie schodziła płatami. Zrobiłam w myślach notatkę. Muszę wysłać tacie na farbę. Zapukałam. Drzwi otworzyły się gwałtownie. Stała tam mama, Patricia, z uśmiechem zbyt szerokim, zbyt jaskrawym, który nie sięgał oczu. Katarzyna jesteś. Wspaniale. Przytuliła mnie. Szybko sztywno pachniała lakierem do włosów. Za nią stał ojciec, Ronald. Dobrze cię widzieć, powiedział kiwając głową. Małomówny. Chyba że chodziło o pieniądze, których nie miał. Dom wyglądał jak scenografia. Nienaturalnie wysprzątany. Nowe poduszki na kanapie. Pewnie również kupione za moje pieniądze. Gdzie Mel? Już jedzie. Z Scottem. Są tacy podekscytowani. Usiedliśmy w salonie. Rodzice zadawali pytania, ale to nie były prawdziwe pytania.
Czy San Francisco nadal takie drogie? Spytała mama. Tak. A praca dobra? Spytał ojciec. Tak. Krótko. Wiedziałam, że nie chodzi im o odpowiedzi. Czekali na prawdziwą gwiazdę wieczoru. Dzwonek do drzwi. Są już, pisnęła mama. Melanie nie weszła. Ona wkroczyła. Suknia za $800. Ze sklepu, który jej sfinansowałam. Promieniała. Scott szedł za nią. Dłoń na jej plecach. W marynarce. W Franklin. Katarzyna! Zapiszczała Melanie, rzucając mi się w ramiona. Czułam, jak bardzo to jest teatralne. Dobrze wyglądasz, Mel. Wiem, prawda? Ta kolekcja schodzi jak świeże bułeczki. Przeszliśmy do jadalni. Stół nakryty najlepszą zastawą. Tą samą, którą kupiłam, kiedy mama stłukła poprzednią. Kolacja była przedstawieniem. Rodzice, a widownia. Melanie i Scott. Gwiazdy. Ja, krytyk w ostatnim rzędzie. Melanie mówiła bez przerwy. A wtedy Scott mówi: musisz myśleć szerzej, kochanie. A ja na to: masz rację. Więc rozważamy ekspansję. Może drugi sklep w Nashville. Zamarłam z widelcem w połowie drogi do ust. Ekspansję? Powtórzyłam. Myślałam, że próbujesz wyjść na zero. Melanie zaśmiała się dźwięcznie. Och, Katarzyna. Spojrzała na Scotta, jakby dzielili sekretny żart. Zawsze taka praktyczna. W biznesie nie możesz być praktyczna. Musisz być odważna. Ma do tego talent. Dodał Scott gładkim głosem. Ta dziewczyna ma instynkt. Zbudowała to wszystko od zera. Czysta determinacja. Spojrzałam na Melanie. Uśmiechała się. Kiwała głową. Pozwalała mu mówić od zera. Mama wtrąciła: to takie niesamowite, Melanie. To, co zbudowałaś sama. Jesteśmy tacy dumni. To była ciężka praca, mamo, powiedziała Melanie, ocierając usta serwetką. Bywały momenty, że chciałam się poddać, ale podniosłam się. Dałam radę. Spojrzała prosto na mnie. Jej oczy błyszczały. Wyzwanie. Powiedz coś. No powiedz. Nic nie powiedziałam. Patrzyłam na nią. Na matkę. Na ojca. Wszyscy promienieli z dumy nad ich samodzielną bohaterką. Dziewczyną, która zbudowała imperium. Ręce miałam lodowate. Kręciło mi się w głowie. Zapłaciłam za serwetkę, którą trzymała. Za krzesło, na którym siedziała. Za suknię za $800. Za kolację. Za dach nad nami. Za SUV-a, którym tu przyjechała. Za cały jej biznes. A ja? Ja byłam niczym. Byłam tym niczym, z którego rzekomo wystartowała. Oni mnie nie tylko odrzucili, nie tylko wykorzystali. Oni mnie wymazali. Napisali nową historię. Historię, w której nie byłam fundamentem. Byłam nawet nie przypisem. Byłam gościem. Praktycznym gościem z San Francisco. Rozmowa potoczyła się dalej. Aż w końcu ogłosili wiadomość. Scott i ja pobieramy się, oznajmiła Melanie. Mama zapiszczała z radości. Ojciec poklepał Scotta po plecach. Witaj w rodzinie, synu. A ja siedziałam nieruchomo. Katarzyna, powiedziała Melanie. Nie pogratulujesz nam? Gratulacje, wyszeptałam. Mój głos brzmiał obco. Chcę wielkiego wesela, dodała. Ogromnego, w tym nowym miejscu pod miastem. Kochanie, to takie drogie, zauważyła mama. Damy radę, powiedziała Melanie. Uśmiechnęła się szybko do mnie. Jakoś to ogarniemy. Wiedziałam, co to znaczy. Katarzyna to ogarnie. Kolacja dobiegała końca. Kłamstwa gęstniały w powietrzu. Fałszywe szczęście dusiło. Mama zaczęła zbierać talerze. Katarzyna, kochanie, podasz ziemniaki? Spojrzałam na miskę. Stała na środku stołu. Podniosłam ją. Była ciężka. Spojrzałam na nich wszystkich. Matkę z uśmiechem, ojca zadowolonego, siostrę, samozwańczą self-made, pannę młodą. Trzymałam miskę. Trzymałam wszystko. Trzymałam to od 20 lat. Czułam ten ciężar. Ciężar domu, ciężar rachunków medycznych, ciężar czesnego, ciężar butiku, ciężar suwa, ciężar całego ich szczęśliwego, fałszywego życia. Podawałam mamie miskę ziemniaków i wtedy mój ojciec odłożył widelec. Prowadziłam samochód. Nie pamiętam, którą drogą jechałam. Pamiętam tylko, jak kurczowo trzymałam kierownicę. Moje kostki były białe. Latarnie w Franklin zamieniały się w żółte smugi. Zaczął padać deszcz. Zimny, listopadowy, przenikliwy wieczór. Słowa z kolacji wracały w pętli. Jak ścieżka dźwiękowa, której nie mogłam zatrzymać. Nie potrzebujemy twoich pieniędzy. Ani ciebie. Mają rację. Płaski głos ojca. Cichy szept matki. Obojętne potwierdzenie Melanie. Oni byli drużyną. Oni to wcześniej ustalili. To nie była rozmowa. To było oświadczenie. Konferencja prasowa rodziny 4-osobowej, zamieniającej się właśnie w 3-osobową. Dotarłam do hotelu. Nowy, sieciowy, przy autostradzie. Za jasne światło w lobby. Recepcjonistka uśmiechnęła się do mnie. Spróbowałam odwzajemnić uśmiech. Moja twarz odmówiła współpracy. Dobry wieczór, powiedziała.
Dobry wieczór, odpowiedziałam. Brzmiałam normalnie. To było zaskakujące. Weszłam do pokoju 312. Karta zamigała na zielono. Przekręciłam klamkę. Ciemno. Zimno. Zapach środka do czyszczenia wykładzin. Idealnie. Dokładnie tak się czułam. Nie włączyłam głównego światła. Podeszłam tylko do okna. Patrzyłam na samochody sunące po autostradzie. Czerwone światła z tyłu, białe z przodu, ludzie jadący dokądś. A ja byłam nigdzie. 32-letnia kobieta w hotelowym pokoju w rodzinnym mieście. I właśnie zostałam zwolniona. Zwolniona z bycia córką, z bycia siostrą. Zdjęłam marynarkę. Zdjęłam eleganckie ubrania do roli Katarzyna, tej udanej córki. Założyłam hotelowy szlafrok. Szorstki, nieprzyjemny. Nie miało to znaczenia. Usiadłam na brzegu łóżka. Cisza była ogłuszająca. Głośniejsza niż wszystkie słowa, których nie powiedziałam. Dlaczego nie krzyczałam? Dlaczego nie uderzyłam pięścią w stół? Dlaczego nie rzuciłam miską ziemniaków o ścianę? Dlaczego nie powiedziałam, a te pieniądze, których nie potrzebujecie? Czy to obejmuje ratę kredytu, którą zapłaciłam miesiąc temu? Obejmuje butik, który zbudowałaś z niczego? Obejmuje SUV-a, którym tu przyjechałaś? Nie powiedziałam nic. Siedziałam. Słuchałam. Bo nadal rządziła mną ta 12-letnia dziewczynka. Ta, która nauczyła się, że cisza jest bezpieczniejsza. Że jej zadaniem jest słuchać, chłonąć, dźwigać. Dłoń mi drżała. Wpatrywałam się w nią. W końcu wzięłam telefon. Wiadomość od Aliny sprzed godzin. Jak kolacja? Nie daj im cię pożreć. Nie potrafiłam odpowiedzieć. Jeszcze nie. Otworzyłam Instagrama. Nie wiem nawet dlaczego. Nawyk. Odruchem. I tam była Melanie. Dodała post godzinę po moim wyjściu. Zdjęcie jej i Scotta. Siedzieli przy stole. W tle mój talerz. Niedojedzone jedzenie. Nadal tam. Całowali się. Scott trzymał jej dłoń tak, by wszyscy widzieli nowy, ogromny pierścionek. A opis mówił wszystko. Powiedziałam tak. Pierścionek od mężczyzny, który zawsze widział prawdziwą mnie. Stał u mojego boku, gdy budowałam moje imperium z niczego. Tylko z marzeń i ciężkiej pracy. Kocham cię, Scott Danner. Zrobiliśmy to sami. As engaged, resnark and self-made power couple. Thread and Willow. Czytałam słowa. Zbudowałam imperium z niczego. Sami. Napisała to dziś. Po kolacji. Po tym, jak powiedzieli mi, że mnie nie potrzebują. To nie był przypadek. To nie była strategia marki. To była ich prawda. Spojrzałam na swoje dłonie. Na dłonie, które pisały kod. Które podpisywały czeki. Które wykonywały przelewy. Te dłonie były tym niczym, z którego powstała. Przewinęłam w dół. Komentarze spływały setkami. Mój obraz się zamazał. Mrugnęłam. Łzy płynęły. Gorące na zimne ręce. Nie szlochałam. One po prostu spadały. Komentarze jej znajomych z Franklin. OMG, Melanie, gratulacje. Zasługujesz na wszystko. Ciężko na to pracowałaś. Niesamowite. Tak wygląda prawdziwa girlboss. Zrobiłaś to sama, od zera. Pamiętam, gdy Thread and Willow było tylko pomysłem. A teraz jesteś krainą sukcesu. Sama. Od zera. Każde słowo było ciosem. Każdy like był gumką, która mnie wymazuje. To nie było odrzucenie. To było kasowanie. Żeby uwierzyć, że jesteś bogaty, musisz wymazać pożyczkodawcę. Żeby uwierzyć, że jesteś wielki, musisz wymazać fundament. Żeby uwierzyć, że jesteś kimś, musisz wymazać nic. A ja byłam tym nic. Cichym, wstydliwym sekretem. Rusztowaniem, na którym postawili piękny dom. A teraz, gdy dom już stał, kopali rusztowanie w dół. Świętowali w środku. Nie chcieli ekipy budowlanej na imprezie. Nie potrzebujemy twoich pieniędzy ani ciebie. Nagle wszystko stało się jasne. Kolacja nie była dla mnie. Niespodzianka nie była oświadczynami. Niespodzianką była moja egzekucja. Musieli mnie odciąć, pozbyć się mnie. Bo teraz miało być wesele, potem ekspansja. Budowali nowe życie. Większe, głośniejsze, self-made. A ja nie pasowałam. Praktyczna siostra, rozsądna siostra. Ta, która pamięta fakty. Byłam prawdą. A oni żyli kłamstwem. Kłamstwem, za które zapłaciłam. I wtedy poczułam coś nowego. To nie był smutek. Smutek jest miękki, ciepły. Ja byłam już poza smutkiem. To było zimne, ostre, doskonale przejrzyste. Jakby mgła całego życia nagle została zdmuchnięta jednym silnym podmuchem. Zobaczyłam ich wyraźnie. Wszystkich. Matkę, zbyt słabą, by przyznać, że woli mieć córkę bank, niż zmierzyć się z porażką męża. Ojca tak złamanego dumą, że musiał znienawidzić osobę, która go ratowała. Siostrę. Moja młodsza siostra nie była tylko marzycielką. Była żerującą na innych. Była biorczynią. Była czarną dziurą ubraną w butikowe sukienki. A ja byłam głupcem. Byłam tą, która dotrzymała obietnicy złożonej 10-letniej dziewczynce w ciemnym pokoju.
Nie stracimy domu. Dom ocaliłam, a straciłam całą resztę. Straciłam rodzinę. A może tak naprawdę nigdy jej nie miałam. Może byłam dla nich jak prąd albo woda. Usługa. Rachunek do opłacenia. A dziś wieczorem po prostu oznajmili mi: zmieniamy dostawcę. Siedziałam w ciemnym hotelowym pokoju bardzo długo. Łzy ustały. Drżenie też. Oddychałam równo, powoli. Ta lodowata klarowność nie była czymś złym. Była potężna. Była uczuciem widzenia wszystkiego wyraźnie po raz pierwszy. Oni mnie wymazali, a co gorsza, dali mi gumkę do ręki i patrzyli, jak to robię. Telefon zawibrował. Nowa wiadomość od Melanie. Tak szybko wyszłaś. Jesteś zła? Mam nadzieję, że nie. To był dziwny wieczór. W każdym razie, śpij dobrze. Jutro wielki dzień. Wpatrywałam się w tekst. Okrutne. Bezczelne. Ona myślała, że jestem obrażona. Że jestem po prostu zbyt wrażliwą Katarzyna. Nie miała pojęcia. Nie wiedziała, co zrobiła. I nie wiedziała, co ja zamierzam zrobić. Nie odpisałam jej. Napisałam do Eliny. Miałaś rację. Odpisała od razu. Katarzyna, co się stało? Co oni zrobili? Moje palce były spokojne, pewne. Wpisałam. Wymazali mnie. Wszyscy. Dzisiaj wieczorem. Elina była inżynierką, tak jak ja. Logiczna do szpiku kości. Co to znaczy? Co powiedzieli? Napisałam, tata powiedział: nie potrzebujemy twoich pieniędzy. Mama dodała: ani ciebie. A Melanie się zgodziła. 3 kropki. Elina pisała: Katarzyna, o Boże, co zrobisz? Spojrzałam na to pytanie. Na to jedno. Co zrobisz? Spojrzałam na laptop leżący na biurku. Moje narzędzie. Moja broń. Wiedziałam dokładnie, co zrobię. Nie odpisałam Elinie. Wstałam. Podeszłam do biurka. Nie byłam już ofiarą. Byłam inżynierką. I zamierzałam naprawić największy błąd w swoim życiu. Nie spałam ani minuty. Siedziałam na twardym hotelowym krześle, patrząc, jak czarne niebo staje się fioletowe, a potem jasno-szare. Nie czułam zmęczenia. Czułam klarowność. Jakby w mojej głowie pojawiła się nowa, prosta komenda. Wykonaj. Zaparzyłam hotelową kawę. Była okropna. Smakowała jak gorąca brązowa woda. Wypiłam ją czarną. Ta stalowa determinacja, którą czułam w nocy, nie zniknęła. Osiadła. Stała się częścią mnie. Otworzyłam laptop. Ekran rozświetlił mi twarz. Jednostajny szum wentylatora uspokajał. To był mój świat. Logika, zasady, przyczyna i skutek. Jeśli powiesz swojemu prywatnemu bankowi, że go nie potrzebujesz, to bank musi zamknąć twoje konto. To nie była zemsta. To był logiczny wniosek. Uwolnienie. Otworzyłam konto, arkusze, pliki. Byłam zorganizowana. Zawsze byłam. Finanse mojej rodziny były w oddzielnym, dużym folderze. Wspieranie rodziny. Zmieniłam nazwę na Rodzina Zamknięta. Krok pierwszy. SUV. Biały SUV Melanie. Jej ukochane My Ride. Samochód na moje nazwisko. Rata $658 miesięcznie. Wygooglowałam numer firmy finansującej. Zadzwoniłam. Moje palce były nieruchome, pewne. Dzień dobry, Allied Auto Finance, mówi Brenda. Dzień dobry, odpowiedziałam spokojnie. Nazywam się Katarzyna Ostrowska. Chciałabym omówić mój rachunek. Podałam numer. Dziękuję. Widzę. Biały SUV z 2024? Tak. Wszystkie płatności aktualne. Nawet jedna wpłacona z wyprzedzeniem. Jak mogę pomóc? Rezygnuję z pojazdu. Powiedziałam. Pauza. Rezygnuje pani? Ma pani na myśli dobrowolne przekazanie? Tak. Kończę umowę. Jestem główną właścicielką. Nie chcę już tego samochodu. Rozumiem. A gdzie znajduje się pojazd? 124 Willow Creek Drive, Franklin, Tennessee. Ma go współużytkowniczka. Melanie Ostrowska. Mamy go odebrać? Brenda brzmiała zdezorientowana. Tak. Dziś, jeśli to możliwe. Dziś. Nie wiem, czy damy radę. Przez 2 lata byłam idealną klientką. Nie pytam. Polecam. Jest to mój samochód. Zlecam jego odbiór. Poczekam na linii, aż pani to zorganizuje. Cisza. Stukanie klawiatury. Dobrze, pani Ostrowska. Mamy ekipę w okolicach Nashville. Mogą być o 11 łok. Doskonale. Proszę potwierdzić, gdy samochód będzie zabezpieczony. Czy współużytkowniczka? To nie pani sprawa. Proszę kontaktować się ze mną, nie z nią. Tak, oczywiście. Rozłączyłam się. 1 linijka kodu. Usunięta. Wzięłam łyk ohydnej kawy. Krok drugi. Butik. To było bardziej skomplikowane. Nie miałam żadnej pożyczki do wycofania, bo ja byłam pożyczką. Ja byłam całym systemem finansowym Thread & Willow. Czynsz, media, towar, wszystko. Otworzyłam konto bankowe. Weszłam w zaplanowane płatności. Lista była długa. Franklin Commercial Realty, $4500, 20 listopada. Czynsz butiku, za 2 dni. Kliknęłam. Anuluj płatność. Potwierdzenie? Tak. Artisan Brands LLC, $7200, 22 listopada.
Nowy towar na wiosnę. Anuluj. Tak. Franklin Utility Co. OK. $850. 24 listopada. Ogrzewanie i światła w sklepie. Anuluj. Tak. Szłam dalej. Wynagrodzenia pracowników, ubezpieczenia, oprogramowanie punktu sprzedaży. Anuluj. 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 Nie usuwałam kodu. Usuwałam cały program. Krok 3. Zawiadomienia. To był ostatni etap. Przekierowanie. Byłam inżynierką. Nie znosiłam niedomkniętych spraw. Otworzyłam e-mail. Napisałam nową wiadomość. Do leasingi Frankliny. Temat. Umowa najmu. Thread and Willow. 412 Main Street. Szanowni Państwo, niniejszym informuję oficjalnie, że od dziś ja, Katarzyna Ostrowska, nie będę już poręczycielem ani osobą finansującą umowę najmu dla butiku Thread and Willow, prowadzonego przez Melanie Ostrowska. Moje dotychczasowe płatności zostają wstrzymane. Proszę kierować wszystkie przyszłe faktury, wezwania do zapłaty i korespondencję na adres głównej najemczyni i właścicielki sklepu, Melanie Ostrowska. Jej dane kontaktowe załączam w pliku. Z poważaniem, Katarzyna Ostrowska. Kliknęłam wyślij. Skopiowałam treść wiadomości. Wysłałam ją do dostawcy towaru, do firmy energetycznej, do ubezpieczyciela. Klik, wyślij. Klik, wyślij. Klik, wyślij. Skończone. Krok 4. Dom. Zawahałam się. Dom w Franklin. Dom moich rodziców. Obietnica sprzed lat. Nie pozwolę, żebyśmy stracili dom. Miałam ustawioną automatyczną płatność ich kredytu hipotecznego. Jedyne $450 miesięcznie. Opłacałam go od 10 lat. Zapłaciłam w sumie $174,000 za dom, którego nie byłam właścicielką. Za dom, w którym mnie nie potrzebowano. Trzymałam myszkę. Nie mogłam kliknąć. To było inne. To byli oni. Przypomniałam sobie twarz matki. Albo ciebie. Przypomniałam sobie martwe oczy ojca. Nie potrzebujemy twoich pieniędzy. Miał rację. Spojrzałam na nadchodzącą płatność. Franklin Mortgage Corp. $450. Termin 1 grudnia. Nie anulowałam od razu. Najpierw zmieniłam kwotę. Z $450 na $1. Niech dostaną powiadomienie. Niech zobaczą znaczek niewystarczająca płatność. Niech zadzwonią do banku. Niech dowiedzą się, że dostali ode mnie dokładnie tyle, ile twierdzili, że potrzebują. $1. Od córki, której nie potrzebują. Nie, to było gorące. Impulsywne. Powiedziałam sobie, że jestem chłodna i logiczna. Skasowałam tę zmianę. Spojrzałam ponownie. Kliknęłam anuluj płatność. Czy na pewno? Tak. Zalogowałam się bezpośrednio do konta hipotecznego. Zmieniałam dane kontaktowe. Z mojego e-maila na patricia.koostrowska@aol.com. Wyłączyłam e-faktury. Włączyłam papierowe. Ustawiłam wysyłkę pod ich adres. Będą dostawać rachunek. W białej kopercie z okienkiem. Za dom, w którym mieszkają. To oni będą musieli go otworzyć. To oni będą musieli coś z tym zrobić. Nie ja. Zamknęłam laptop. Była już 8 rano. Słońce wypełniało pokój. Wstałam. Czułam się lekka. Ramiona, które były spięte przez 20 lat, były rozluźnione. Ciężar zniknął. Ciężar domu. Ciężar butiku. Ciężar ich życia. Ludzie nazywają to zemstą. Ja nie. Zemsta jest gorąca. To było lodowate. Zemsta jest emocjonalna. To było matematyczne. Zemsta jest brudna. To było czyste. Byłam inżynierką. Zdiagnozowałam katastrofalną awarię systemu. Systemu, który pobierał 100% moich zasobów, oddając 0% w zamian. Systemu, który oznaczył mnie jako element nieistotny. Usunęłam więc siebie z systemu. Nie zniszczyłam ich życia. Po prostu przestałam je finansować. Przestałam podtrzymywać domek z kart. Zawalenie się konstrukcji nie było moją winą. Wada była w projekcie. Spakowałam małą torbę. Zeszłam na dół. Dzień dobry, powiedziałam recepcjonistce. Chciałabym się wymeldować. Tak wcześnie, pani Ostrowska? Tak. Skończyłam to, po co tu przyjechałam. Nie pojechałam na lotnisko. Jeszcze nie. Byłam inżynierką. Musiałam zobaczyć wyniki testu. Musiałam obejrzeć, jak system się zawiesza. Pojechałam do spokojnej kawiarni po drugiej stronie miasta. Miejsca, gdzie nikt mnie nie znał. Zamówiłam dużą kawę. Prawdziwą. I ciastko. Usiadłam w kącie przy oknie. Położyłam telefon ekranem do góry. I czekałam. Nie trwało to długo. Pierwszy SMS przyszedł o 11:17. Od Melanie. Gdzie jest mój samochód? Przeczytałam. Upiłam łyk kawy. Była gorąca i dobra. Nie odpowiedziałam. 3 sekundy później. AWR-IC. Gdzie jest mój samochód? Zniknął. Jest laweta. Laweta zabiera mój samochód. Co ty zrobiłaś? Odpisz. To jakiś żart? Co jest z tobą nie tak? Scott tu jest, widział. Oni go zabierają. AWR-I.
Telefon wibrował tak mocno, że brzęczał o stolik. Patrzyłam, jak napływają kolejne wiadomości. Nie czułam niczego. To były tylko dane. Telefon zadzwonił. Melanie. Patrzyłam, jak dzwoni. Drr, drr. Poczta głosowa. Znów. Melanie. Drr, drr. Poczta. Znowu. Mama. Patrzyłam na ekran. Mama. Pozwoliłam dzwonić. Poczta. Znowu telefon. Tata. On nigdy nie dzwonił. To musiało być poważne. Pozwoliłam dzwonić. Poczta. Otworzyłam nagrania. 3 nowe wiadomości. Pierwsza. Mama. Katarzyna. Katarzyna, kochanie, oddzwoń. Co się dzieje? Melanie tu jest. Histeryczna. Mówi, że jej samochód zniknął. Ktoś go zabrał. Czy ty przestałaś płacić? Co się dzieje? To koszmar. Musisz to naprawić. Zadzwoń. Jej głos zmartwień. Ten, który kiedyś wbijał mi poczucie winy w żołądek. Usunęłam wiadomość. Druga. Ojciec. Katarzyna, nie wiem, w co ty grasz, ale wpędziłaś swoją siostrę, swoją matkę, w chaos. Masz to naprawić. Teraz. Oddzwoń. Rozrywasz tę rodzinę na strzępy. Słyszysz mnie? Zaśmiałam się cicho. Nie, tato. Szepnęłam do telefonu. Byłam tylko klejem. A nie jestem już lepka. Delete. Trzecia. Melanie. To nie były słowa. To był wrzask. Wysoki, przeciągły. Dlaczego? OMG, nienawidzę cię. To ty. Ty to zrobiłaś. Nienawidzę cię. Nienawidzę. Wrażenie robiło. Usunęłam. Oparłam się o siedzenie. Zjadłam ciastko. Była to szarlotka w cieście francuskim. Krucha. Idealna. Kilka godzin spokoju. Przejrzałam lokalne wiadomości. Sprawdziłam maile z pracy. Byłam tylko osobą siedzącą w kawiarni. A potem około 14 łeno uderzyła druga fala. Telefon Melanie musiał już zapłonąć po telefonach od wynajmującego, banku i wszystkich dostawców. Mój ekran znów się rozjaśnił. Nowa wiadomość od Melanie. Właściciel lokalu właśnie zadzwonił. Powiedział, że anulowałaś umowę najmu. Że wiszę mu $4500. A WR Inek. Moje firmowe konto nie działa. Karta mi nie przeszła. Dzwonił bank. Anulowali linię kredytową. Tę, którą współpodpisywałaś. Tę, którą właśnie anulowałaś. Co ty zrobiłaś? Co zrobiłaś? Rujnujesz moje życie. Jesteś potworem. Zimną, bezduszną. Scott jest wściekły. Rozmawia z prawnikiem. Mama i tata jadą do twojego hotelu. Lepiej tam bądź. Upiłam kolejny łyk kawy. Nie ma mnie w hotelu. Szepnęłam sama do siebie. Telefon zawibrował ponownie. Nowa wiadomość od Eliny. O rany. Wszystko okej? Zakładam, że już nie jesteś w Franklin? Uśmiechnęłam się. Po raz pierwszy od wielu dni. Prawdziwie. Odpisałam. Nadal tu jestem. W kawiarni. Oglądam wyniki testów. Elina. Katarzyna, jesteś moją bohaterką. I odrobinę mnie przerażasz. W najlepszy sposób. Czekaj. To dobre. Moja znajoma. Pamiętasz Sara z Nashville? Ona zna kilka koleżanek Melanie. Plotki ruszyły. Ekran błysnął. Elina wysyłała mi zrzuty ekranu. Pierwszy. Wpis z prywatnej grupy na Facebooku Franklin. Kobieta o imieniu Betty. Czy ktoś wie, co się dzieje na Main Street? Mój kuzyn pracuje w banku. Podobno coś się stało z Thread Willow. Słyszałam, że rano wysłali lawetę pod dom Melanie Ostrowska, a teraz dzwoni bank. Komentarze były piękne. Co? Myślałam, że tak świetnie jej idzie. Przecież właśnie się zaręczyła ze Scottem Dannerem. Może Scott odkrył, że ma długi. Nie. Słyszałam, że odniosła ogromny sukces. Zawsze się zastanawiałam. Trudno utrzymać taki butik. Czekaj, kumpela mi pisała. Podobno Risha, siostra z Kalifornii, płaciła za wszystko. Serio? Ta od komputerów? Myślałam, że Melanie jest self-made? Tak mówi na Instagramie. Przeczytałam słowa self-made. Legenda kruszyła się na żywo. Kolejny zrzut od Eliny. To jest to. Tekst od kuzynki Scotta Dannera. Treść. Nie mów nikomu, ale Scott wariuje. Jest teraz w sklepie z Mel. Ona ma totalny meltdown. Podobno jej siostra płaciła za cały biznes. Lokal, samochód, mieszkanie, wszystko. I teraz ją odcięła. Scott uważa, że Melanie okłamała go o wszystkim. Elina dodała, ludzie pytają, czy ona go okłamała. Słowo kłamała. O wszystkim. Telefon zadzwonił. Melanie. Nie chciałam słuchać kolejnego krzyku. Poczta głosowa. Odłożyłam telefon. Spojrzałam przez okno. Prawda jest dziwna. Kiedy nosisz ją sama, jest ciężka jak kamień, ale kiedy ją puszczasz, jest lekka. Unosi się. Rozchodzi się. Odpisałam Elinie. Prawda się rozchodzi. Pojawiła się nowa wiadomość głosowa od Melanie. Z ciekawości odtworzyłam. To nie był krzyk. Nie była to wściekłość. To był głos dawnej 10-latki w ciemnym pokoju. Katarzyna, wyszeptała. Słyszałam szloch. Katarzyna, proszę, oddzwoń. Proszę, przepraszam, dobrze? Nie wiem, co zrobiłam, ale przepraszam. Po prostu to napraw. Proszę. Ty zawsze...
Zawsze wszystko naprawiałaś. Zadzwoń do ludzi od auta. Do właściciela lokalu. Powiedz, że to pomyłka, że byłaś zła. Ja ci oddam. Obiecuję. Scott na mnie patrzy. Katarzyna, proszę. Napraw to. Proszę. Jestem twoją siostrą. Koniec wiadomości. Siedziałam chwilę, trzymając telefon. Ty zawsze to naprawiasz. Jestem twoją siostrą. Prawie to poczułam. Ten stary odruch. Ciężar, poczucie winy, obowiązek. Dziewczynka, która dźwiga dom. Pomyślałam o 10-latce. Potem o 12-latce. Tej, która oddała całe życie za obietnicę. O tej, która wciąż we mnie żyła. Która też płakała. I która chciała to naprawić dla niej. Wzięłam głęboki oddech. Wstałam. Schowałam telefon do kieszeni. Nie zamierzałam naprawiać. Nie zamierzałam dzwonić. Zamierzałam pożegnać się. Pojechałam pod butik. Było późne popołudnie. Niebo szare. Zaparkowałam naprzeciwko Thread & Willow. Siedziałam przez chwilę patrząc. Szyld. Delikatna, elegancka czcionka. Thread & Willow. Zapłaciłam za ten projekt. Wystawa. Manekiny w beżowych swetrach i przetartych dżinsach. Zapłaciłam za te ubrania. Światła w środku były zapalone. Płaciłam za ten prąd. Albo płaciłam. Zobaczyłam cienie wewnątrz. Tabliczka net zamknięte wisiała krzywo. Wysiadłam. Nie czułam złości. Nie czułam żalu. Czułam spokój. Jak chirurg wracający zobaczyć pacjenta po ciężkiej operacji. Amputacji. Przeszłam przez ulicę. Buty stukały o asfalt. Byłam w swojej zbroi z San Francisco. Ciemne dżinsy, czarny blazer, szary t-shirt. Włosy spięte w ciasny koński ogon. Nie byłam Katarzyna. Naprawiaczką. Byłam Katarzyna Ostrowska. Inżynierką. Pociągnęłam za klamkę. Dzwoneczek nad drzwiami zadźwięczał wesoło, absurdalnie. Sklep był w chaosie. Nie towar. Atmosfera. Gęsta, ciężka porażką. Melanie stała za ladą. Nie płakała. Jej twarz była blada, oczy czerwone i spuchnięte. Wyglądała na załamaną. Patrzyła w ścianę. Scotta nie było. Podniosła wzrok dopiero, gdy zadźwięczał dzwonek. Spojrzała na mnie i zobaczyłam w jej oczach coś, czego nie widziałam nigdy wcześniej. Czarną, pustą nienawiść. Ty, wyszeptała zachrypniętym głosem. Wróciłaś. Przyszłam się pożegnać, Mel. Powiedziałam cicho. Pożegnać? Zaśmiała się ostro. Paskudnie. Pożegnać. Ty. Wstała. Powoli ruszyła w moją stronę. Ty potworze. Nie jestem potworem, Mel. Odpowiedziałam spokojnie. To ty jesteś. Wrzasnęła. Jesteś zimna, bez serca, zazdrosna. Nie mogłaś tego znieść. Nie mogłaś znieść, że byłam szczęśliwa. Że miałam sukces. Że miałam Scotta. Że coś zbudowałam sama. Nie zbudowałaś tego sama, Mel. Powiedziałam cicho. I nie po to tu przyszłam. Rozejrzałam się. Gdzie jest Scott? Jej twarz się załamała. Zadałam złe pytanie. Odszedł. Wyszeptała. On odszedł. Łzy znów napłynęły do oczu. Powiedział, że go okłamałam. Że jestem oszustką. Patrzyłam na nią. Powiedział, że dostał telefony z banku. Od swojego ojca. I pytali, czy wiedział, że jestem spłukana. Dokończyłam za nią. Nie jestem. Krzyknęła rozpaczliwie. To było my. On mnie zostawił, Katarzyna. Zabrał pierścionek. Powiedział, że nie może być z kimś, kto kłamie. Spojrzała na mnie z nienawiścią. To twoja wina. Moja wina, że kłamałaś? Zapytałam. Nie kłamałam. Wrzasnęła. To była historia. To był brand. Ty miałaś być cicho. Byłam. Odpowiedziałam. Byłam cicho przez 20 lat. Przyjechałaś tutaj, żeby się cieszyć. Syknęła. Żeby popatrzeć, jak wszystko niszczysz. Zrobiłam krok do przodu. Co niby zniszczyłam, Mel? Powiedz. Co ja robię? Ukradłaś mi samochód. Anulowałaś umowę najmu. Zepsułaś moje zaręczyny. Zrujnowałaś mi życie. Złapała ciężki skaner cen z lady. Rzuciła nim we mnie. Nie poruszyłam się. Tylko odchyliłam głowę. Minął mnie o kilkadziesiąt centymetrów, roztrzaskując się o stojak z jedwabiem. Zapadła długa, okropna cisza. Patrzyłyśmy obie na leżący na podłodze skaner. Melanie dyszała. Ja nie. Nie zrujnowałam cię, Mel. Powiedziałam spokojnie. Po prostu przestałam cię podtrzymywać. Skrzywiła się zdezorientowana. Łzy spływały jej po twarzy. Co to znaczy? Puściłam cię. Powiedziałam. Trzymałam wszystko. Ten sklep, dom, ciebie, mamę, tatę. Wszystko. I po prostu puściłam. Podeszłam do stojaka. Podniosłam skaner. Obudowa była pęknięta. Położyłam go na ladzie. Wskazałam na sklep, na bałagan, na ciszę. To nie jest coś, co ja zrobiłam. To jest to, co tu było od początku. To jest twoje życie. Bez mojego podparcia. Patrzyła na mnie. Już nie z nienawiścią. Już nie ze złością. Tylko ze strachem. Czystym, pustym strachem.
Jak tamta 10-latka sprzed lat. Co ja mam zrobić? Szepnęła. Mama jest w domu. Leży w łóżku. Nie wstaje. Tata jest w banku. Chciał wziąć kredyt. Śmiali się z niego. Katarzyna, co mam zrobić? Proszę, napraw to. Te słowa. Proszę, napraw to. Spojrzałam na nią. Na moją małą siostrę. I po raz pierwszy nie zobaczyłam kogoś, kogo muszę ratować. Zobaczyłam obcą osobę. Obcą, która mnie zraniła. Która mnie wykorzystała. Która mnie wymazała. Podeszłam do drzwi. Położyłam dłoń na klamce. Dlaczego? Wyszeptała. Jej głos był maleńki. Dlaczego, Katarzyna? Po wszystkim jestem twoją siostrą. Powiedziała. Odwróciłam się. Spojrzałam jej prosto w oczy. Powiedziałaś mi, że nikt mnie nie potrzebuje. Zmarszczyła brwi zdezorientowana. Co? Kiedy? Na kolacji. Powiedziałam spokojnie. Ty, mama, tata. Powiedzieliście, że mają rację. Że nikt nie potrzebuje moich pieniędzy. Że nikt nie potrzebuje mnie. Otworzyłam drzwi. Dzwoneczek zabrzmiał po raz ostatni. Tylko traktuję cię tak, jak sama mnie nauczyłaś, Mel. W końcu ci uwierzyłam. Wyszłam na chodnik. Nie obejrzałam się. Zostawiłam ją tam. Pośród ruin imperium zbudowanego z niczego. Imperium, które tym razem naprawdę należało wyłącznie do niej. Wsiadłam do wynajętego samochodu. Włączyłam silnik. Nie pojechałam do hotelu. Nie pojechałam do rodziców. Wjechałam na autostradę. Ustawiłam kierunek na zachód. W stronę Nashville. W stronę lotniska. Słońce zachodziło. Niebo było bolesną, piękną mieszanką pomarańczu, fioletu i różu. Zachód słońca w Tennessee. Kiedyś je kochałam. Jechałam w jego stronę. Spojrzałam w lusterko. Znak. Franklin. Ludność 845. Zniknął za mną. Butik. Zniknął. Dom zniknął. Twarze zniknęły. Wszystko blakło w tylnym lusterku. Nie czułam triumfu. Ani smutku. Ani złości. Czułam ciszę. Czułam domknięcie. Nie czułam się jak bohaterka. Ani jak czarny charakter. Czułam się jak ktoś, kto właśnie skończył bardzo, bardzo długą książkę. Książkę, którą zmuszano mnie czytać przez 20 lat. Książkę z niekończącym się, męczącym wątkiem. I właśnie zamknęłam ją. Odłożyłam na półkę. I odeszłam. Jechałam dalej. Bez radia. Słuchałam tylko dźwięku opon sunących po asfalcie. Stały, prosty dźwięk. Naprzód. Dotarłam na lotnisko. Oddałam samochód. Przeszłam przez kontrolę. Moje ciało szło samo. Nogi niosły mnie jak autopilot. W głowie cisza. Usiadłam przy bramce. Lot do San Francisco za godzinę. Wyjęłam telefon. Włączyłam go. Burza. Cyfrowy huragan paniki mojej rodziny. 50 nieodebranych połączeń od mamy. 22 od taty. 78 od Melanie. 12 od Scotta. I setki wiadomości. Ściana niebieskich i szarych dymków. Zabiłaś swoją matkę. Leży w łóżku i nie jesteś moją córką. Po wszystkim, co... Nigdy ci tego nie wybaczę. Jesteś bez serca. Katarzyna, proszę. Przepraszam. Zadzwoń. Zrobię wszystko. Jeszcze jedna szansa. Pożałujesz tego. Zdechniesz sama. Czytałam je. Jedną po drugiej. Przewijałam. To były tylko słowa. Ostatnie echo świata, do którego już nie należałam. Wyjęto wtyczkę. System się zatrzymał. Otworzyłam rozmowę z mamą. Przewinęłam w dół. Wcisnęłam zablokuj kontakt. Na pewno? Tak. Otworzyłam tatę. Zablokuj kontakt. Tak. Otworzyłam Melanie. Spojrzałam na jej imię. Jestem twoją siostrą. Zablokuj kontakt. Tak. Otworzyłam Scotta. Zablokuj kontakt. Tak. Telefon ucichł. Po raz pierwszy w dorosłym życiu mój telefon był naprawdę, absolutnie cichy. Nikt nie dzwonił po pieniądze. Nikt nie dzwonił, żeby coś naprawić. Nikt się nie dobijał. Byłam sama i byłam wolna. Ogłoszono boarding. Wsiadłam do samolotu. Usiadłam przy oknie. Samolot wystartował. Patrzyłam, jak światła Nashville stają się maleńkie, potem znikały w ciemności. Oparłam głowę o szybę. Zasnęłam. Na całą drogę. Głęboki, pusty, bezsenny sen. Wylądowałam w San Francisco. Chłodna mgła dotknęła mojej twarzy. To było moje miasto. Mój dom. Wzięłam transport do mojego mieszkania. Otworzyłam drzwi. Postawiłam torbę przy wejściu. Moje mieszkanie. Czyste. Ciche. Moje. Kupiłam je sama. Moje pieniądze. Mój kot. Moje życie. Powietrze było lżejsze. A może to ja byłam lżejsza. Moje ramiona nie bolały. Mój żołądek nie był ściśnięty. Nosiłam na plecach rodzinę przez 20 lat. I właśnie ich z siebie zdjęłam. Odeszłam. Zrobiłam herbatę. Wyszłam na balkon. Spojrzałam na światła Bay Bridge. Moje światła. Opłacane przeze mnie. Dla mnie. Elina nazwała to zemstą. Melanie potwornością. Ojciec bezdusznością. Wszyscy się mylili. To nie było o nich. To było o mnie. O 12-letniej dziewczynce, która w ciemności złożyła przysięgę. Przysięgę ratowania wszystkich. A ja
Ja w końcu złamałam tę przysięgę, żeby uratować ją, żeby uratować siebie. Szepnęłam w stronę miasta. Granice to nie zemsta. To nie są mury, żeby odgrodzić innych. To są mury, żeby ochronić siebie. Dowód. Dowód na to, że w końcu wybrałam siebie. Telefon milczał. Serce milczało. Życie milczało. I był to najpiękniejszy dźwięk, jaki kiedykolwiek słyszałam. Napiłam się herbaty. Patrzyłam na światła. I ani razu nie obejrzałam się za siebie.